Alors, اليوم باش نقراو درس اسمه ال EMD Electronic Miscellaneous Document. أكيد برشا منكم يتساءل شنو هو ال EMD؟ أن هما لي زاجونس دو فواياج اللي عندهم الحق يلابليك ال EMD، لي كومباني ريان اللي يطبقوا ال EMD اكسيتيرا اكسيتيرا. ال EMD هو مختصر لكلمة Electronic Miscellaneous Document. Miscellaneous حاجة varie. هو un bon de service payant à l'avance lié au voyage. Et il existe deux types de EMD. EMD standalone, منفصل séparé ou dissocié. Un EMD associate يعني متصل lié. منفصل ومتصل بكوا؟ الأولاني standalone منفصل على les coupons de vol تاع البي، والثاني associate associé les coupons de vol à billets. Alors, on va voir EMDS pour le premier et EMDA pour le deuxième type d'EMD. احنا اليوم باش نقراو EMD standalone. Alors, EMD standalone قلنا هو منفصل عن لي كوبون دو فول. اكزامبل كليون قاص تذكرة وقرر باش يبدل لا دات دو ديبار باغ اكزامبل. اوتوماتيكمون اذا كان ثم بيناليتي لازم يخلصها يدفع لو سوبليمون اون كونتر بارتي ياخذ ان EMD. قبل ما ندخل في لي زابليكاسيون لازم عندك فكرة عامة على لي كومباني اللي بي ابليكون لو ام دي، واحنا باش نشوفوهم لي كود ان باغ ان. تبع هذايا فيديو بازيك، ثم دوطخ فيديو ان شاء الله بلوز ابروفوندي اي بلو ديتاي. ننصحك انا قبل ما تتعدى لو دوزيام فيديو افهم هذا وتمعنوا بالكدا باش نجم تفهم لو فيديو نيميرو 2. دونك خنشوفوا توا ان هما لي كومباني اللي يطبقوا لو ام دي. بالطبيعه ثم كود زدنا نطبقوه. en tapant EGVD. ايش معناتها EGVD؟ يعني EMD Guide Validating Display. الكود هذا يسمح لك باش يخرج لا ليست دي كومباني ابليكون لو ام دي. توا تحب تشوف اكثر تفاصيل AMD Guide Validating Display Country تونيزيا. يعني هما لي كومباني كي ابليكون لو ام دي في تونس. بون هذا لو كود ايزو تاع تونس بلوتو تونيزيا. دونك اول حاجه نعرف لا ليست دي كومباني ابليكون لو ام دي اللي انا باش نخدم عليه لابليكاسيون تاع لو ام دي، ونعرف ان هما لي كومباني موجودين في تونس واللي يطبقوا الموديول تاع والدوكيمون تاع لو ام دي. هذه avoir une idée générale sur les pays les compagnies اللي يطبقوا لو ام دي سواء بصفه عامه والا في تونس. Deuxième idée générale avant de commencer l'application هي ان تاخذ فكره على الكونتري اللي يطبقوا لو ام دي. EMD Guide Country Deployed EGCD. هذوما liste des pays appliquant le MD. Pour plus de précision حاب نعرف ان هما البلدان اللي لا كومباني تونيسير applique le MD. Je tape EGCD XCD EMD Guide Country Deployed Validating Tunisair. Donc pour afficher la liste des pays dont Tunisair appliquant le MD نكتب et je tape الفورمة هذه. C'est clair؟ لو واخدين فكرة عامة على لي كومباني et les pays appliquant le MD،
توا on va faire la première vérification اللي هي مهمة على الآخر. EGSD/VTU IMD Guide Service Display / Validating TU. Les types de services offerts par la compagnie tunisière pour l'EMD. شنو باش نثبت فيها هذه بالضبط؟ هذه باش تخرج لي ليست، قلنا بيان سور ثم دوزيام فيديو فيها اكثر تفاصيل باش تخرج لي باش تعطيني هذيا باش نطلع بها نوع لو ام دي اللي باش نطبقو، اسكو ام دي ستاند الون والا او ام دي اسوشيت. دونك تعطيني فكره على التيب دو ام دي باش نخدم عليه. دوزيام انفورماسيون تعطيني لو كود كي جو في ابليكي بور سو تيب دو ام دي. اكزامبل اذا كان عندي بيناليتي ا بي الكود بتاعها بي او ان اف. اذا كان عندي باغ اكزامبل نو شو الكود بتاعها NSHW etc. Donc هذايا pour vérifier أول حاجة le type de MD appliqué. Deuxièmement, le code de ce type de MD. Donc première étape avoir une idée générale. Deuxième étape, vérification de type de service offert par la compagnie. Alors, كي ثبتنا لقينا لو تيب دو EMD appliqué هو EMD-S. لو كود دو سيرفيس اللي هو بيناليتي في نطبقوه بال SVC Service Voluntary Change. Service Voluntary Change. Pour cela, nécessite un auxiliary segment. Segment auxiliaire. Voilà, segment auxiliaire auxiliary segment. في الحالة هذه après la création d'un PNR نعاود نذكر هذايا كله نشوفوه في الدوزيام فيديو en tapant IE issued émission TU le code de la compagnie HK1 يعني OK le code de EMD pénalité fee frais de pénalité ville de départ et ville de destination. ونجم نزيدو هنا par exemple 15 septembre. La validité maximale de ce EMD. Attention de بالك هنا après 4 jours إذا كان ما عملش l'émission تاع l'EMD هذايا automatiquement le système purge ce l'EMD. رد بالك دونك الدات هذايا سي لا فاليديتي ماكسيمال تاع لو ام دي. دونك هذه اوبسيون نجم نزيدها عاود اي او لا كومباني ايريان انت باش تخدم عليها لو ام دي HK1 يعني اوكي بيناليتي في لو كود تاع لو ام دي هنا عنده خطيه سايب باش يخلصها فيل ديبار فيل ديستيناسيون سلاش لا فاليديتي ماكسيمال. بالطبيعه عندنا دوطخ اوبسيون va les voir ultérieurement. Qu'est-ce qu'on va faire? On va faire la création d'un TSM. On va faire la création d'un TSM. On va faire la création d'un TSM.
سمعتها تي اس ام هو Transitional Miscellaneous Create. Bien, après la création de PNR, je tape TMC /VTE. TMC /VTE. Transitional Miscellaneous Create /Validating Tunisia. La compagnie اللي باش نخدموا عليها l'UMD هي TU. والفورمات دو باز هي TMC. دونك ملخص صغير. خلينا فكرة ان دي جينيرال على تو تيب دو ام دي. Les compagnies et les pays appliquant le MD. Deuxième étape, on a fait la vérification. Quel type de MD qu'on va appliquer et le code qui lui appartient. Troisième étape, on a inséré un auxiliary segment, segment auxiliaire, et les J sous les segments ta nom ou le prénom dans un PNR. On a ton chauffe fait la vidéo thème. Tawa, après la création de ce TSM, il y a un TST. اللي هو TSM قلنا Transitional Stored Miscellaneous. Transitional Stored Miscellaneous. كيفاش في la création تاع TSM en tapant TMC /VTU. C'est clair? توا on va remplir TSM هذايا. Exemple, la pénalité est pour le 100 dinars. En tapant TMI, Transitional Miscellaneous Insert, pour insérer les informations, les données, on est en train de remplir le masque de l'EMD, le osmo TSM, /CV coupon value. La valeur du coupon قيمة القسيمة اللي انت باش يخلصها الكليون اللي هي الباز تاع لا بيناليتي اكزامبل 100 دينار. بون تنجم تحطش هنا الموني خاطر لابليمونطاسيون تاع السيستيم في تونس دونك اوتوماتيكمون باش يخرجها اون تي ان دي. Première étape. Deuxième étape, TMI/F. Le monnaie 100 dinars X 5 dinars, le timbre fiscal تاع التذكرة. Donc en fin de compte le montant total باش يكون 105 dinars. عندك les frais de la pénalité plus les taxes. هو taxe واحد timbre fiscal. Encore, on va insérer d'autres informations. Le TSM. TMI/form of payment -cash. نجم حتى تحط اسم لاجون اللي هو il a encaissé l'argent. Donc TMI/FP-cash. TMI باهي هنا حطينا الفورم اوف بيمنت كاش والا شيك. نجم نزيدو حتى لو نون دو لاجون كي انكاسي لارجون. معلومه مهمه ياسر لازم تزيد هنا اللي هو البيناليتي اللي خلصها الكليون اكيد الريفيرونس بتاعها والباز بتاعها هي لو بي دافيون. دونك اوتوماتيكمون اوبليغاتوارمون تحط نيميرو تاع البي. تي ام اي كالعاده /EC. EC ça veut dire in conjunction with. In conjunction with W تظهر كي تعمل اونتري تيري TKT et numéro de vie. Sans oublier le coupon de vol اللي صارت عليه لا بيناليتي. اذا كان هو في الالي اوتوماتيكمون نحط هنا 1 coupon numéro 1. إذا كان الرetour coupon numéro 2. نجم نزيد في les insertions des éléments. شوف فيها coller. Voilà. Encore une fois, TMI/D at Tunisair, la compagnie émettrice où le client va se présenter بالEMD.
Donc TMI slash D AT في تونسية TMI تو تونس هذه تو تونس يعني لا كومباني اللي باش قدم فيها اليو ام دي والفيل والايروبور اللي باش يصير فيها لي ميسيون تاع اليو ام دي. دونك TMI slash D تونسية TMI slash A تونس AT تو AT تونسية تو تونس. الوغ بحكم بانه لي زانون دو فواياج اللي عندهم يتا هما برك عندهم الحق ابليكون لو ام دي. الوغ بور فاليدي لو ام دي اون تابون تي تي ام كيما اون بارونتيز تي تي بي في التسكان. دونك بور فاليدي اون تاب تي تي ام ترانزيشنال تيكت miscellaneous. Entrée, OK, validé. Donc, on a les étapes qui nous permettent de remplir le EMD. Et on va remplir le TSM, le masque qui est le TST في tarification. نحوص خلينا فكرة عامة على les compagnies et les pays appliquant le EMD, premièrement. Deuxièmement, à ma vérification, les services offerts par la compagnie et quel type de EMD je vais appliquer. Soit EMD-S, soit EMD-A. انت ونوع السيرفيس اللي باش يدفعوا الكليون. Troisièmement, qu'est-ce qu'on a? On a fait insertion de segments auxiliaires. هو sur le répertoire ici في الدوسير passager. En bas, qu'est-ce qu'on a fait? On a créé un TSM. Cinquième étape, on a rempli le TSM. Puis à la fin, on a validé. هذا bien sûr vidéo numéro 1. Basic level, elle est niveau de base. حاجة à la légère. Inch'Allah, on a plein d'autres vidéos approfondies في l'EMD. إذا كان ثم نو شو، إذا كان ثم بيبي، إذا كان ثم إكسيد باجاج، سكند باج، إكسيس باجاج، إكسيتيرا. دونك سناوني إن شاء الله في الدوزيام فيديو باش يكون بيان ديتايي ونشوف الابليكاسيون ريالمون سور أماديوس كومون سا سباس. إن شاء الله أكون وضحت لكم الدرس. نشوفكم إن شاء الله عن قريب. سلام.